Sturla, þú endar í 12. sæti undankeppni, komin í aðalkeppna, varst með þriðja besta tíman í seinniferðinni, ertu ekki bara ánægð með daginn? Já, ég svona 50% ánægður, fyrri ferðin var alveg, ég veit ekki hvaðan það kom, þetta var alveg skelfilegt. Færið var enda virkilega sérstakt í fyrri, það var mjög grippi og skíðin voru vitanlega vel brýnt, þannig að það var svona hálfgerð bremsa alla leið. Þannig að ég var 2.70 og eftir í fyrri og svo endaði 1.80 samanlagt, þannig að ég vann mig hellingu upp, þannig að það var svo sem ágætt. Ég á alveg róði í þessa gæði, það var bara ná fullkomna tvær ferðir, þá kemur þetta. Aðalkeppnin á morgun, þú ætlar að standa þig vel þar, ekki? Sjálfsögðu. Takk fyrir og gangi ég vel á morgun.